Bơni kơ abih bang met wa ƀing ta ƀuh lăng khăp eng. Mông anai kâo kiăng ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta, tar ƀar lŏn ala anai, rĭm čô kơ ană mơnuih ta khŏm thâo kơ tơlơi anai. Yua hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi kiăng kơ ruai anai, kiăng thâo tơlơi hơdip lŏn ala anai lu mơta ta ƀuh, met wa ƀing ta ƀuh lăng ah. Tơlơi kơ tơlơi jơlan, mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi pơhiăp hlâo, mơ̆ng tơlơi tui gưt, hăng tơlơi keh kăl. Anŭn ta hơdip lŏn ala anai lu mơta ta ƀuh arăng plư. Laih ta wơ̆t kơ kơnung djuai ta pô, wơ̆t ayŏng adơi ta pô mơ̆n, tơlơi luh ta pô. Yua mơ̆ng pă lĕ, yua abih bang bruă ta nao. Ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip kơ ñu hiư̆m pă. Yua anŭn ta lĕ luh lu mơta, met wa ayŏng adơi ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ƀuh lu laih. Yuan lĕ luh mơ̆n dăng ta. Jrai ta lĕ luh mơ̆n, Đê ta lĕ luh mơ̆n, Bahnar lĕ luh sơsel. Yua hơget lĕ, yua abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh, ta ƀu pơñen kơ bruă ñu ngă. Anŭn mơnuih lŏn ala anai lu met wa ƀing ta ƀuh lăng. Tơlơi kiăng ră ruai anai. Thâo pơhiăp đôč ñu ƀu thâo ngă ôh. Lu ƀu mă, ƀu hmâo ƀiă. Anŭn tơlơi anai kâo kơčưm kiăng ruai kơ tơlơi thâo kơ tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi plơi pla, lĕ wơ̆t kơ pô. Kâo hơ̆k mơak abih bang bruă ƀing ih krăp lăng, lĕ krăp hmư̆ kâo ră ruai kiăng thâo ta thâo răng kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Rĭm hrơi, rĭm mông. Yua anŭn tơlơi anai met wa ƀing ta ƀuh lăng. Kơ abih bang tơlơi anai ta kiăng ră ruai anai thâo kual kơ ană mơnuih ta thâo hơdip. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ră anai anăm mĭn ôh, lĕ ƀing tơpul đaŏ ñu ƀu thâo plư ih. Ƀing đaŏ ñu plư mơ̆n. Ñu đaŏ Ơi Adai, ñu kơ đaŏ, kơnơ̆ng ñu lợi dụng kơ. Ñu plư đôč. Ñu kiăng pơblĕ luh. Yang sat ñu đaŏ mơ̆n, ñu đaŏ ñu kiăng plư mơ̆n. Anăm lĕ yang sat ñu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai, ñu thâo krăn kơ Ơi Adai. Anŭn kah, ñu ngă đaŏ kah ñu dưi plư ih, tơdah ñu ƀu đaŏ ôh, ñu ƀu thâo plư ih ôh. Anŭn rĭm čô kơ ană mơnuih met wa ƀing ta ƀuh lăng kiăng ta thâo klă ƀu pơñen tơlơi. Yua anŭn anai abih bang bruă tơlơi anai kâo kiăng pơdah pơthâo. Rơkâo pap ñe kơ met wa ƀing ta ƀuh lăng. Kâo bơni tar ƀar anih ta ƀar kwar, ƀing ih hmâo hmư̆ rơdlăng kơ abih bang tơlơi kâo ră ruai. Tơlơi kâo ră ruai anai, ƀing ta hmư̆ pơñen thâo klă kơ ta mưn tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai lu mơta, ƀu hmâo sa mơta tơlơi kơ tŭ hiam ôh ƀơi lŏn ala anai. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lĕ, ƀing arăng lu, ƀing ñu, tơlơi hơdip dăng ană mơnuih ta. Ih pơdrŏng sah, ih rơgơi, lu mơnuih luă gŭ kơ ih. Pơ ƀing mơnuih ƀun rin, mơnuih mơtŏ, ƀu thâo pĕ phŏ ôh. Mơnuih lu mơnuih mơ̆ mơč kơ ih. Yua hơget lĕ, ta kiăng lĕ tơ̆n, kơ abih bang ană mơnuih ta. Ñu kơnơ̆ng hơdip kơnơ̆ng plư ta đôč yơh. Mông ih ñrăng pral ñu kiăng tŭ jum ih, mông ih ruă kăk, ôh hmâo pô hlơi tŭ jum ih ôh. Laih dơ̆ng mông ih hmâo prăk mah, mông anŭn lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ih. Mông ih rơngiă hĭ prăk mah, rơngiă hĭ lŏn ala, rơngiă hĭ dram gơnam, mông anŭn ih hmâo plơi pla, hmâo ayŏng adơi rŏng ta. Anŭn mơ̆n tơlơi kâo kơčưm ruai anai met wa ƀing ta ƀuh lăng rĭm čô ayŏng adơi ta, mơ̆ng pul đưm đă ră hlâo ană črê pê yua hret ta hmâo tơnap tap. Yua bruă hăng tơlơi kơđi čar, bruă lŏn čar kơ ta pô. Ih thâo mơ̆, đưm đă ră hlâo adih. Tar ƀar anih ta ƀar kwar. Tơlơi pô pơhiăp, ayŏng adơi, plơi pla ta, ƀing dŏ čăt tĕč ngao. Hiư̆m ñu hiăp kơ ană tring ƀôn lan plơi pla kơ ta lĕ. Nao yơh kơ abih bang bruă čang hmâo tơlơi tui. Blan tơi yơh kiăng. Ƀôdah ki yơh arăng trŭn anai ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă, kiăng ñu pơhiăp hăng ih hiư̆m pă. Ñu pơhiăp hăng ih anŭn lĕ. Ñu pô anŭn mă bruă công ty. Pơ ih nao ur krao, ih nao rŭng răng. Mông anŭn arăng čăm ƀing ih, ih iâu ñu ƀu mă mai anŭn ta. Anŭn ta thâo jing pô plŏm ƀlŏr. Anŭn truh rơnŭk ta anai ôh hmâo pha rĕ, rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi Yuan pia hiện đại laih. Rơnŭk tơlơi rơnŭk đah pơngač laih. Anŭn anai abih bang lŏn čar Việt Nam dih ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anai ta jĕ. Tui năng tui tui, gưt năng tui gưt, hmư̆ djơ̆ tơlơi hmư̆ mơ̆n. Ta anăm hmư̆ pơplĕ, hmư̆ pơplĕ, ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan. Huĭ dah arăng ngă sat ih. Ƀing ih dŏ sang krư̆. Ƀing ih arăng čăm ƀing. Ƀu hmâo pô hlơi ôh mơit nao mì tôm tơ ih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh nao čuă tơ ih. Yua dah ƀing mơi dŏ mơ̆ng anih, anih ataih. Kơnơ̆ng mơi hmâo mă tơlơi pơhing đôč, mơi ka ƀu dưi trŭn pơ ƀing ih nao. Yua anŭn. Anŭn anăm tui ôh, anăm tui gưt ôh, ayŏng adơi ta mơ̆ng pă, mơ̆ng pă, pơhiăp, ƀôdah ruă ruê hăng ta ih. Nao pĕ, nao rŭng răng wĕ, ƀôdah bruă hơget. Mơi sa trŭn anai yơh, tơlơi anŭn pô pơblŏr. Ta ih met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀơi anai ih khâu năng răng. Tui kâo pô kâo mưn, mă mơ̆ng thŭn 2001, truh thŭn 2002, 2004, mơ̆ ur krao hiư̆m pă. Tơlơi pơhiăp ană tring ƀôn lan plơi pla tơdŏ čăt ñu dih. Nao yơh, blan anai yơh, blan kiăng. Kah ƀu nao anai ƀu hmâo lŏn čar ta ôh. Hiư̆m pă ană tring plơi pla ta. Hŏk kơdŏk yơh. Yua dah tơlơi hơdip kơ ta ană mơnuih ta met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta mưn ta hơdip ƀơi lŏn ala ta tŭ hăng tơlơi plăm ƀlŏr. Wơ̆t rơnŭk ta anai kar kaĭ. Tơdah ih ruai ih lĕ blan hrơi gih yơh kiăng. Hơnai ñu ngă anăm yơh. Tơdah ih lĕ blan tơi kiăng, tơdah thŭn anăp tih kiăng. Ƀu hmâo pô hlơi ngă ôh. Ƀu hmâo pô hlơi nao ôh. Yua tơ anŭn ană mơnuih ta anai ñu tŭ tơlơi ƀlŏr. Ƀlŏr, djơ̆ hăng tơlơi ƀlŏr mơ̆n. Anŭn tơ kơ mơ̆ ruai anai gưt, djơ̆ anai gưt, tui năng tui tui, hmư̆ năng tui hmư̆ mơ̆n. Anăm hmư̆ pơplĕ, hmư̆ pơplĕ, huĭ dah arăng ngă sat ta, met wa ayŏng adơi ƀôn lan, ƀing ih dŏ lŏn čar Việt Nam ih thâo. Kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Ñu ngă kơ ih hlâo tơ ñu thâo, kơ ñu dŏ čang čai đih lŏn čar ta pô. Ñu thâo ñu dŏ čang čai hiư̆m ñu ngă, ñu hlâo ñu čơđuaĭ mơnŭn hlâo ñu, ñu čăm piêng ih lu. Ñu pơdjai ih lu, pơtơnap ih lu, pơhrŏ kơnung djuai ih lu mơ̆n. Anŭn hlâo tơ ñu čơđuaĭ đuaĭ mơ̆n. Yua anŭn. Ih thâo mơ̆n ñu hil anŭn, ñu lĕ ngă, ñu ngă lĕ sang laih. Hmua ñu ƀơi anŭn laih ñu lĕ. Kyâo pơtâo ñu ƀơi anŭn laih ñu hơdip mơ̆ng kyâo pơtâo anai yơh. Hơdip mơ̆ng ană plơi pla ta čem ñu anŭn ñu gir dŏ ƀơi anŭn. Anŭn ñu lĕ hơi kơ sang ñu, sang tơng, sang hlâo kơ ñu. Hlâo ñu đuaĭ ñu ngă, ñu pơdjai hĭ ană plơi pla ƀôn lan ta. Ñu čem nao jơnao. Ñu nao mă krư̆ hĭ, krư̆ pơ Bắc tih. Krư̆ ƀơi anih ñu kiăng pia nao. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi hĕp met wa ayŏng adơi ƀôn lan, tơlơi kâo pơtă anai pơtă sĭt nik kơ abih bang bruă ană tring ƀôn lan plơi pla ta thâo klă ƀu pơmĭn. Yua dah rơnŭk ta anai lu mơnuih ƀing ih. Dŏ mơ̆ng Việt Nam tih hmư̆ pô tih hmư̆ pô anai. Samơ̆ hmư̆ mơ̆n, năng tơlơi hmư̆ mơ̆n, tui năng tơlơi tui mơ̆n. Anŏ djơ̆ ƀing ih tui, anŏ ƀu djơ̆ ƀing ih anăm tui ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ră anai ayŏng adơi ta dŏ čar Mi hă anai lu mơnuih arăng lợi dụng tơlơi đaŏ đôč. Arăng plư ayŏng adơi ta. Pơdjai tơ̆ng ta mơ̆n. Ră anai lu tơpul pơmă, ƀu hmâo djơ̆ lu ƀiă tơpul ôh. Tơpul tih hmâo, tơpul tih hmâo, samơ̆ abih bang tơpul, tơpul ƀơi quốc tế chấp nhận, tơpul anŭn ta tui met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta anăm tui ča huĭ dah, arăng tui ta tui, arăng tui pô tih tui pô anai, kơ tih arăng mă krư̆ hĭ ta. Tui nao pơ̆ ñik pô tih, ñik pô anai, arăng mă krư̆ hĭ ta, hlơi nao djru kơ ta. Ta dŏ sang krư̆ hmâo pô hlơi lăng ta ôh, tui kâo pô kâo dŏ sang krư̆ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta. Đa djai sang krư̆ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta. Hmư̆ tơlơi pơhiăp ƀing čar tač rơngiao. Lĕ či tơbiă čar rơngiao ƀu brơi, lĕ ñu gih anăm rê ôh pơ anai ñu lĕ. Anăm đuaĭ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái ôh ñu lĕ, bruă ta ƀiă kiăng yơh. Tui anŭn pô pơhiăp ƀing ñu wơ̆t lĕ. Ƀôdah kơ rê pơ anai anŭn hlơi či djă bruă ta gih. Yua anŭn. Ƀôdah hmư̆ anŭn djơ̆ yơh, ta hŏk kơdŏk ta met, kơ ta kiăng nao dŏng, ta dŏ ƀơi sang, djai wơ̆t tih, ngă ƀơi anai yơh, dŏ ƀơi anai hlâo dơi ta kiăng mơ̆n. Anŭn truh mơ̆ pô pơhiăp truh kơ anai hiư̆m pă, met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta ƀuh mơ̆. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu pơblah ƀơi ih. Ră anai abih bang bruă hơget ƀing ih ngă dŏ plơi pla lŏn čar Việt Nam ayŏng adơi plơi pla. Bruă hơget ih ngă, bruă hơget ih nao. Hiư̆m pă arăng či ngă sat ih, ih đuaĭ kơdŏp hlâo. Anăm brơi ñu mă ƀing ih. Mơ̆ ñu mă ƀing ih hiư̆m pă tơngan tơngan ƀing ñu anŭn tleh mơ̆ ih tlaih đôč. Bruă anai khŏm hmâo, ƀu djơ̆ ƀu hmâo, hmâo, samơ̆ hrơi mông arăng ƀu lĕ brơi ta ôh. Yua anŭn. Anŭn kâo kiăng pơtă met wa ayŏng adơi ƀôn lan, rĭm čô kơ ană mơnuih ayŏng adơi ƀôn lan ta. Thâo pơñen ƀuh klă kơ tơlơi dêh. Đưm đă ră hlâo ta thâo mơ̆, riêng kơ ƀing djă bruă. Thŭn 2001, riêng ƀing djă bruă biă mă anŭn tơm. Ƀu dưi truh čar Mi ôh. Lĕ truh hơnai kar kaĭ mơ̆n. Ƀing dŏ sang krư̆ ƀu hmâo nao čar Mi, ƀiă mơnuih dih nao čar Mi. Ƀing nao čar Mi hiư̆m pă hơnai. Ƀing lĕ dơ̆ng kơ dơ̆ng, ñu ƀuh kơ prăk Yuan, ñu mŭt tui kơ Yuan tui yơh. Ñu ƀu thâo kơ anŭn tơlơi tơnap tap ƀing Yuan čăm piêng ih. Anŭn ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản čăm piêng ih yơh. Ƀing ơi yă ñu. Ñu pô ñu ƀu thâo, kơnơ̆ng met wa ayŏng adơi ñu đôč dŏ arăng čăm piêng. Ñu pô ñu ƀu thâo. Ñu pơhiăp mơ̆ pơhiăp mơ̆ lĕ krŭ anŭn, krŭ tui kơ arăng bah ñu đôč. Yua anŭn. Tơ arăng lĕ đaŏ, ñu đaŏ mơ̆n ñu. Ñu yua tơlơi đaŏ kơ ñu iâu arăng, ñu hiăp arăng, arăng hmư̆ kơ ñu. Tơdah ñu hmâo yua tơlơi đaŏ arăng hmâo. Ñu hiăp iâu mơthưr arăng ƀu hmư̆ kơ ñu. Yua arăng ƀu ƀuh kơ ñu, bah ñu lĕ đaŏ, ñu lợi dụng arăng. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh kăn laih ta kăn lĕ hlâo, ta khŏm răng kơ tơlơi anai. Lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čăt ngao dih. Ƀiă mơnuih đôč ƀing thâo krăn kơ bruă kơđi čar. Ƀiă mơnuih đôč ƀing pơpŭ tơlơi tơnap tap. Ăt ƀiă mơnuih mơ̆ ƀing dŏ sang krư̆ dŏ čŭt truh čar tač ngao dih. Met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi kâo kiăng ruai anai pơdah pơthâo pơñen ƀuh klă kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta thâo klă, thâo ƀing ih khŏm răng. Yua dah kơ abih bang bruă tơlơi pơhiăp ƀing čar Mi hơnai lu. wơ̆t hiăp mơ̆ng Thái, wơ̆t hiăp Campuchia, lu anih. Ƀing ih hmư̆ ih răng, thâo klă, mă djơ̆ ƀing ih mă, ƀu djơ̆ ih mă ôh, anăm tui pơplĕ, tui pơplĕ ôh. Huĭ dah kơnuk kơna ƀing Yuan klin. Yua dah ră anai ƀing ih ayŏng adơi ƀôn lan čar Việt Nam. Ƀing ih dŏ ƀơi pla tơngan arăng, ƀing ih dŏ ƀơi bah rơmung. Hrơi ƀơi mông ƀơi, tơdah ih sơ hơ biă ñu mă ih, ñu krư̆ ih. Yua hơget lĕ kâo kiăng lĕ tơ̆n ta ƀuh leh kơnuk kơna Yuan ñu ƀu hmâo hiam ôh. Ñu thâo ñu dŏ, dăng Yuan ñu dưi tlaih. Pơ Jrai ta hiư̆m pă. Yuan ñu ngă bruă đĭ čar mơ̆ Yuan, Yuan ñu ngă bruă đĭ čar kiăng pơtlưh khua ñu. Yuan ih thâo mơ̆, anŭn kâo kiăng ruai kơ dŏng met wa ƀôn lan. Kâo dŏ sang krư̆. Pă anih Nam Hà dih. Yuan ñu dŏ sang krư̆ hiư̆m pă. Dŏ sang krư̆ anŭn, mơ̆ng čar Mi tăm ih trŭn. Nao ƀơi anih Nam Hà dih. Tổng lãnh sự Mi, tăm ih trŭn nao. Yua hơget lĕ, ƀing Yuan ñu hmâo tơkai tơngan tui. Ñu tui mă, nao mă. Yuan lĕ ñu, Yuan hăng ta lĕ ñu pha ria. Yuan lĕ kiăng pơtlưh khua ñu. Pơ ta anai kiăng lŏn ala sang anŏ ta pô yơh. Ta hmâo nao pơtlưh pô dih, pơtlưh pô anai. Yuan anŭn ta hăng ñu pha ria, ñu pha ria tăm yơh. Ñu ƀu djơ̆ bit ôh. Yuan mơ̆ng sang mơnă anŭn tơbiă sang mă, ƀŏk mơ̆ng sang mơnă biă hlâo čar Mi. Pơ anai Jrai ta hiư̆m pă, đa pluh thŭn, đa 20 thŭn. Dŏ sang krư̆. Hruh Mi tôm thăm biă nao pơ sang krư̆ kăn ƀuh mơ̆. Yua hơget lĕ, abih bang bruă ayŏng adơi ta ƀu hmâo pran jua. Ñu kơnơ̆ng pơhiăp đôč met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ană tring ƀôn lan la pă anih Việt Nam. Ñu ƀu ngă ôh. Bah ñu pơhiăp hăng ih, ñu lĕ nao weh. Bruă ta či jing, samơ̆ tơkai tơngan ñu nao mă bruă công ty. Ñu ƀu thâo hluh kơ ta ôh. Sar kăk sar breh kăt hmâo lĕ kăt pô. Ană biă tap năp tap. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơtă kơ abih bang bruă ƀing ih nao. Djơ̆ tơlơi nao mơ̆, hmư̆ nao tơlơi hmư̆ mơ̆. Anăm tui gưt plĕ plĕ ôh, yua anai lu arăng plư kơ ta. Ayŏng ta, ayŏng ta kiăng plư ta. Kơnung djuai, kơnung djuai plư ta. Pôl đaŏ, pôl đaŏ plư kơ ta. Bruă ka ƀu kiăng ñu lĕ kiăng yơh, bruă ka ƀu truh ñu lĕ truh yơh. Tơlơi anŭn pơjing kơ ta pô. Anŭn tơlơi anai kơ abih bang bruă ih thâo klă, ih lăng pơñen ƀuh, thâo klă dar ngă sat ih tơbiă đuaĭ. Leh dơ̆ng ƀơi anih kiăng nao anih dŏ ih tŭ. Lâo drơi jăn ih pô, răng drơi jăn ih pô, ƀu hmâo pô hlơi ôh răng brơi ih. Met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Pă anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn ră anai tơpul kơ mơi mă bruă rĭm čô anih, hiư̆m pă anih čar Mi, lu anih pơkŏn dơ̆ng mă bruă. Mơi ƀu thâo lĕ ƀôdah kơnh ƀôdah ki ôh. Mơi kơnơ̆ng lĕ abih bang bruă hrơi mông ta ƀu či thâo. Ta či ngă bruă trực tiếp 24/24 ră anai bruă kơđi čar, ană lŏn Jrai pê yua hrĕ ta. Anŭn ƀing pơ Mi dih hiư̆m pă lu tơpul anai bruă ñu ai ñu, bruă ñu tŭ thâo khăp dăng tơ ñu. Ră anai tui ĕp tơlơi khăp, tơlơi pơgop, tơlơi pơlir ră anai. Ƀu djơ̆ arăng tui ĕp hăng tơlơi pơkah ôh, met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn anai đa lĕ tơpă čar Mi, đa mŭt tơpul mơi nah hmâo tơlơi dưi, đa mŭt tơpul mơi nah hmâo tơlơi dưi. Tơlơi anŭn ñu pơblŏr ih met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Abih bang hmâo tơlơi dưi kơnơ̆ng ha sa Ơi Adai. Kơ̆t kâo kiăng lĕ Ơi Adai, mơ̆ng ơi nao jơlan sa Ơi Adai, hmâo tơlơi pơkhăp, hmâo tơlơi pơgop. Tơlơi pơhiăp sa, bruă ngă sa, anŭn hmâo tơlơi dưi ih ta. Lŏn čar ta. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mơnit mông kâo kiăng pơdah tŏng ruă wê, tơlơi ruă wê kơ thâo kiăng thâo, ană tring ƀôn lan plơi pla. Yua dah anai kâo ƀuh hrăm laih, kơtang đơi laih, arăng ngă pơ lŏn čar Việt Nam ayŏng adơi ta kiă kriê. Dak Lak, Phú Yên, Gia Lai, Kon Tum, lu kăk. Tơlơi djăp huyện, djăp anih, djăp tỉnh. Arăng ngă sat ană Jrai pê kiă kriê ră anai. Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơdah kâo hiăp ka ƀu djơ̆ ôh, ƀing ih kơsem kơ lĕ, pơmĭn kơ lĕ, tơm abih bang bruă anŭn kâo lĕ anŭn. Djơ̆ mơ̆ tơ anŭn. Anŭn dah ƀu, dah djơ̆, ih prai, ih bình luận ƀu djơ̆ anŭn. Leh dơ̆ng mơi či lĕ kơ lĕ. Bơni kơ abih bang, abih bang tơ ih.